Tripura hasteni montri okrani bo tongo kwbangma samwng aboni logi bo khoroksa saknaikol bo montri okrani thayo achugui je borok sakni samwng no pogoi manliya abo wngkha hasteni montri okra Dr.Manik saha Thanai 2022 bisio Tripurani montri okrani wngwi samwng bwtang yasagwi naharmani bo phiaba khoroksa saknaikolnai simi sakni samwng rok kaham keno khwlai tongkha bo te jora bai baksa khe yago Teisa nakha surgical instrument rok khoroksa Oral and Maxillo-Facial Surgeon wngwi kwrak salo sakni kwcham samwng khwlaimani nukjaka montri okrano Tripura Medical College gana Dr. Brahma Teaching Hospital o thangwi hapaniani khoroksa bemar wngzak subcondylar fracture ni naikolnai bo a bemar wngzak bo khoroksa MBBS doctor no bini no student tongmani hene social media wa saka montri okra 17 klaio phai tongnai 2024 bisio Lok Sabha chongmari sangkha jaknai ha kotoro aboni bagui no chongmari ni bilaimung khwlai tongkha BJP hasteni kaisa thaini simiti kaisa thayo samwng khwlai tongkha montri okra Dr.Manik saha aboni bisingo Teisa bono kwcham samwng thangmani nukjakha. Bureau report Khorok.